Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 12, a neu 13 pan 21na ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah mihaupa khat i nuntakna tawh thugentehna tawh hilhcianna neihna thu i thei hi. Hih lai munah bang mu i hi hiam cih leh, mi khat in ah Topa Jesu kiangah, "Sia aw, ka sanggampa tawh ka gamluah dingte ka hawm nadingun ama tungah hong gensak in," ci hi. Tua ciangah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, "Mipa aw, nomau thu a khen ding ahi zongin, na gam uh hong hawmsak ding ahi zongin, kua in kei hong koih ahi hiam?" ci-in ah dawng hi. Tua khit ciangah thugentehna khat gen in ah, "Note in huaihamna nam khempeuh panin na kikem un," ci-in ah huaihamna pan kikep ding gen in ah, mihaupa khat in ah an hau mahmah in ah an kholkhol in, tua khit ciangah aman bang ci ding hiam cih leh, a an sal behlap in ah, tua khit teh a golzaw lam ding, tua ciangah a neihsa teng khol dingin, tua ciangah, "Ka kha aw, tu-in ah na khan tawntung nuamtakin na duhduh ne-in om hi diat in," ci-in ah, "Ka tawlnga ding hi," ci ngaihsun hi ci. Ahi zongin ah tua pa pen a zan a zan in ah, tua ni zan mah in Pasian in ah ama nuntakna laksak ding hi leh bangci om ding hiam? Tua mipa i neih le lam teng pen aman pua thei lo hi. A zawngte mah tawh Pasian mai-ah kibang hi ci-in ah Topa Jesu in thugentehna na gen hi. Hih thugentehna in ah eite tampi hong theisak hi. Hih mipa in ah a sanggampa kiangah a gamluah ding deih i cih limlim ciangin ah bang hang hiam? Amah in ah ama i neih le lam ding teng huaihamna lungsim, Pasian thukhamna sungah huaihamna lungsim tawh mi nate deih ngawh kei in a cihna hong phawksak hi. Huaihamna lungsim i neih ciangin ah ei i ngahzah ding bek ngah nuam in ah, tua i ngahzah dingte khangsak dingin ah en zang ding cih tawh ei a ding bek, leitung a ding bek ngaihsun ahih manin ah Topa Jesu in tua a gen ahi hi. Ahi zongin ah Topa Jesu deih in ah huaihamna lungsim tawh hi lo ding a, ama i neih le lamte mite tungah a hawmkhia ding, a nei lo zaw deuhte tungah itna tawh a zekkhia dingin ah a deih zaw ahi hi. Tuni in ah eite leitung mite zong i nuntaknate en leng, neih le lam pen mihingte in ah kilunggulh tek in ah, i sepna i bawlnate ciat ah i leitung nuntakna pilna siamna zong tampi tak kizong, neih le lam sum le pai zong tampi tak kizong in ah zong kinei mah hi. Ahi zongin ah i phawkkhak lo in ah i gamluah ding pen tuate kisakha hi. I gamluah ding taktak pen Pa Pasian in a hong sehsaksa vantung gamah i luah ding mun hong koih a, tua a dingin ah ei kiging khol lo hi hang. Tuni in ah hih leitung a dingah i zonzonte pen i sih ciangin ah a kinusia ding a, mite khut sungah tung ding hi. Ahi zongin ah i gamluah ding taktak a i khol ding pen mite tungah itna bang nei, cimawh huhna bangzah pia cihte hi. Ei pen a si thei lo ding bangin i kituat hi. A diakdiakin ah tu hun tu laitak mahmah ngaihsun leh i Kawlgam sungah buaina haksatna tampi om in, nisim naisim in ah sihna a kithat ahi zongin, gal le sa vai tawh a kiman sihna thuak tampi om hi. Hihte in ah inn le lo tampi nei kha mah ding hi. Mite zong huh kha mah ding hi. Ahih kei leh ama i a khan tawntung a zat dingin ah a kicing in ah na tampi nei thei kha ding hi. A zong tuate pen leitung a ding bekin leitungah nusia cip ta hi. Kha nuntak nadingin a kiging khol kei leh hihte pen a mawkna hong suak ding a, mite khut sung tung ding hi. Tua ahih manin ah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni in ah hih Lai Siangtho in ah eite hong theisak hi. Eite i phawk dingin bang hiam? Hih leitung nate neih le lam hong pia thei pa kua hiam? Tua bek tham i pumpi mahmah, i kha nuntakna mahmah a hong la thei kua hiam? I nuntakna pen Pasian in hong piak hi in ah, Pasian in a deih hunin la kik thei hi cih nambat khat in ngaihsun le hang. Tua leh hih a hong pia Pasian in a deihna i zui zo pan ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah kei a i cih laiteng, kei ka luah ding gam ci-in ah, kei a ding, kei a ding i cih a, huaihamna lungsim tawh mite tung panin ah ngah nopna bek tawh na i sep khak leh hong man lo ding a, kei a hong neipa in bang deih hiam? Ka nuntakna Pasian a hi. Pasian in a deih hunin hong la thei hi. Tua ahih manin ah a hong lak hun ciangin ah ama deihna tawh kituakin ka luah ding vantung gamah ka gam pen ka ngah ding hiam cih ngaihsun in ah tua i ngah theih nadingin ah i neihsa i lamsate mizawng huhna, piakkhiatnate tawh i neih ciangin ah tua in ah i gamluah nadingin ah a manpha zaw na hi hi. Hih leitung sum le paite pen i luah ding hong hi nawn lo hi. Neih le lamte pen leitung a ding bek hi in ah i luah ding taktak pen vantung gamah i nuntakna a hong la Topa Pasian kiangah i pai ciangin ah tua i luah ding zaw pen i hanciam zawk ding Topa Jesu in hong deih ahih manin ah tuni in ah hih no leitung nate ah duhhak huaihamna tawh na kidim uh hi. Tuate panin ah na kikem un ci-in ah eite hong hilh hi. Tua ahih manin ah tuni eite khat ciat ki-en ni. Ni khat in ah nai 24 i neih sungin ah i kha nuntak nading nai bangzah zang i hi hiam? Cimawh huhna in nai bangzah zang i hi hiam? I neihsa i lamsate i teek ciangin ah cia i kholkholte teek man lo in ah ei sia kha leng bang ci ding? Tua ahih manin ah hihte ah i gamluah ding vantung gam i tun nadingin i neihsa i lamsate bangzah in zang i hi hiam? Bangzah in cimawh huhna nei i hi hiam? Bangzah in piakkhiatna nei i hi hiam? Bangzah in midangte tungah itna tawh huh i hi hiam? Bangzah in ah ei hong neipa phawk i hi hiam cihte thupi zaw hi. Tua ahih manin ah tuni tuzan mahmah in i nuntakna a neipa in a hong la ding hileh bang ka hih ding hiam cih ngaihsun ciat in ah eite in ah i kha nuntakna ah gamluahte i hih nading Pa Pasian in hong bawlsaksa hi tawntung nuntakna i ngah nadingin hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.